أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. اللهم فوفقنا لما فيه رضاك ولنا فيها صلاح في الدنيا والآخرة. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, musiɓɓe julɓe, haray insha Allah hannde kadi ɓaawo wonde juuluɗen, ɓaawo nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, juuluɗen e nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, duwaniɗen ɓe kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden. Haray insha Allahu ta'ala hannde kadi hiɗen continude dars men on ko durusu lughatil arabiyya li ghayri natiqina biha. E haala men kan, haala Pular ngal, insha Allah. Naam, wano woniri non ɗe balɗe en janngi darsu tataɓo on. Darsu tataɓo on no fecci pecce ɗiɗi. En gayni feccere aranere nden, ƴettituɗen feccere ɗiɗaɓere nden. Exercice ji ɗin kadi, miɗo habbii ɗi, mi yiyaali goɗɗi e mun, goɗɗi ɗin ɗi waɗaaka taw. Naam, donc haray ɓaawo nde o tigi hebbini ɗi partie vide ji ɗo, ɗi nokkeeli ɗi waɗoraa ɗo, o tigi waɗi ko ɓe wi'i ɗo kon ikhtar kalima, o tigi suɓo konngol wonungol ngol colonne A, hawrondirayngol ngol e colonne B, o tigi waɗa flèche woy entre majji. Tamam? O tigi, si gayni ɗum ɗon, ƴetta kalimatul jadida ɗiɗo, ko ƴettunoɗen kalimatul jadida, ko heɓunoɗen e nder o leçon tataɓo ɗo. Ko hulwun, maridun, addukkanu, ghaniyun, tawilun, faqirun, qasirun, attuffahu. Ko ɗiɗo konnguɗi kesi wonno ko heɓuɗen e darsu on. Donc, hannde kadi, insha Allah, page 19 on, haray ɗen ƴettude al-huruful qamariyya wal hurufu shamsiyya. Ɗiɗo no hoyi ha, insha Allah. Al-huruful qamariyya wal hurufu shamsiyya. Wo ko kalfe qamariyankooje ɗen, ay ko kalfe lewruyankooje ɗen, wal hurufu shamsiyya, e kalfe naangeyankooje ɗen. Ko fii honɗun ɗen nana huruful qamariyya ma hurufu shamsiyya? Parce que ko sabu piiji ɗiɗi, ko sabu règle ji ɗiɗi wi'iriɗi ɗum ɗon. Aranun ɗum, ɗi wi'a kalfe naange, no, kalfe lewruyankooje ɗen. Fii honɗun? Nden o tigi inna lewru ko haala Arabu, ko ɗum woni alqamaru. Nden o tigi inna lewru, alqamaru ko haala Arabu. Alqamaru, al on o yalta e moƴƴa ka wowlugol, ka prononcugol. So o tigi no alif e lam, qof. Donc, al on haray kowal no e makko. Al on kowal no e makko. Prononciation on laaɓa e moƴƴa, e tigi inna al, al. Donc, parce que nde no o tigi wowlangol konngol ɗo, inna alqamaru, al on yaltay ka prononcugol. Donc, kala innde nde wowluɗaa, ma kala konngol ngol wowluɗaa, tawa al on o yaltay ko prononciation laaɓa. Wano al on laaɓiri ka innugol konngol alqamaru, innugol lewru e haala Arabu. Lewru ko innetee ko qamaru. Donc, wano woni ɗon a prononcé ngol konngol ɗo inna alqamaru, al on o laaɓa, prononciation on laaɓa moƴƴa. Awa kala konngol, kala innde ardunde siga o façon ɗo, tawa al on o laaɓa e moƴƴa, a classé mo on tan e o colonne huruful qamariya. A classé mo e nder kalfe qamariyankooje ɗen. Alqamaru. Ɓe jonnani exemple. Ɓenni alqamaru, ɓenni al abu, al babu, al jannatu, al himaru, al khubzu, al, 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 non non. Ɗiɗo konnguɗi fof nde no o tigi inna, nde no o tigi wowla ɗi al on o yaltay. Madama nde no o tigi wowla ɗi al on yaltay, donc en classé ɗi e nder kalfe qamariyankooje ɗen. On faami yewtere nden? Parce que wowlugol konngol alqamaru ngol al on yaltay. Donc innuɗen al abu, ɓenni al huruful qamariya, kalfe qamariyankooje ɗen. Al abu, baabiraawo on. Al babu, baafal ngal. Al jannatu, alijanna on. maa ɗum aljannatu, jardin on. Naam, aljannatu, jardin on. Alhimaaru, alhimaaru, mbabba mban. Alkhubzu, bireedi on. Al-aynu, hiitere nden. Al-ghadaa'u, al-ghadaa'u ko bimbi. Si tawii ko ano ñalɗe ɗen, al-ghadaa'u ko bimbi. Kono si tawii ko honno ko ñaametee, wonɗen yewtude fii mun, al-ghadaa'u ko soƴƴaari. Naam, al-ghadaa'u ko soƴƴaari. Parce que ittirɗi kooƴe ko al-futuur innetee, soƴƴaari innee al-ghadaa'u, hiraande innee al-ashaa'u. Naam. Al-ghadaa'u soƴƴaari, al-famu hunduko kon, al-qamaru, al-qamaru, on yi'i ɗoo konngol ngol, al-qamaru, qamariya. Al-qamaru, lewru ndun, al-kalbu, bareeru ndun, al-maa'u, ndiyan ɗan, al-waladu, paykun kun, al-hawaa'u, hendu ndun, al-yadu, junngo ngon. Donc, si en ndaari e nder huruful hijaa'iyya, fuɗɗoraaɗen alif, ba, ta, sa, ja, ha, hino ɗi ɗoo. Hiɗon te huruful hijaa'iyya, kalfe hijaa'iyyankooje ɗen. Donc, ɗee ɗoo fop ko e huruful qamariya ɗee ɗoo jeyaa. Al, alif e lam si ari, alif hikkike ɗon ko forsi ko qamariya. Alif lam si ari, ba hikkike ɗon forsi ko qamariya. Alif lam mim jim si hikkike ɗon ko hikkata ɗon, honno haray nden ɗon, on ɗon kalima forsi ko kalfe tawaaɗe huruful qamariya. Donc ni, règle simple. Innuɗen ko honɗun woni huruful qamariya? Ko on mo tawata sa prononci mo, al on o feeñay moƴƴa, al on o feeñay ka haala. Donc, kala mo wowluɗaa al on o feeñi ka haala moƴƴa, haray on ɗon ko e huruful qamariya woni ko o tawaa. Si en gayni on ɗon yiltitano en al hurufu shamsiya, kalfe shamsiyankooje ɗen. Ko ɗun woni kalfe naangeyankooje ɗen. Ɗee ɗoo kadi ko fii honɗun ɗen nana kalfe naangeyankooje? Parce que se ndeno innen naange ka haala Arabu, ash-shamsu, alif e lam on si ari, al on o yaltata. Ɗoo en innata al-shamsu, al-shamsu, ko ash-shamsu, ash-shamsu, ash-shamsu. Ɗoo tawo ka qamariya ga mi yeggitii jonnugol règle ɗiɗaɓo on. Innuɗen règle arano on, ko tawata sa inni al, prononciation al on o yalta e moƴƴa o feeña. Kala konngol ngol wowluɗaa, waɗanɗaa ngol alif e lam, al, al on laaɓi moƴƴa, a classa mo e huruful qamariya. Ɗon ko règle arano on. Règle ɗiɗaɓo on e anndugol huruful qamariya, senndindira mo e ko wonaa makko. Alif, lam, si kalfe ɗiɗi arane ɗen feƴƴi, halfere tataɓere nden haray nde alaa ciddal. Hino alif on, o alaa ciddal, lam on, o alaa ciddal, qaaf on, o alaa ciddal, halfere tataɓere nden o alaa ciddal. Donc, ɗin règle ji ɗiɗi o tigi manditoto e nder huruful qamariya. Al on, o yaltay ka prononcugol moƴƴa. Qaaf on, maa ɗun ko ɗun woni halfere tataɓere nden haray nde alaa ciddal. Naam. Kono hurufu shamsiya, al on, o yaltata ko prononciation. Al on yaltata ko ash-shamsu ten. Ash, en nata ɗo al-shamsu, ko ash-shamsu. Ɗon ko règle arano on. Règle ɗiɗaɓo on, so on konti halfere tataɓere nden, on taway nde waɗi ciddal. Hino go'o, alif on, laamu on, ɗiɗi, shin on, ko ɗun woni, on no halfere nden no waɗi ciddal. Donc, sattina, inna ash-shamsu. Parce que halfere nden no waɗi ciddal. E langue arabe, haala arabe fow, si tawi on yii halfere wande ciddal, haray ko kalfe ɗiɗi woni ɗon. Ko kalfe ɗiɗi woni ɗon. Donc, ɓe montu halfere ko shinji ɗiɗi woni ton. Ko alif lam, shin ɗo, e shin siga makko kadi. Kono hara shin ɗiɗaɓo on masa poccal dow dow. Kono shin arano on toujours ko masata ko kowal. Halfere si nde waɗi ciddal, wano o shin ɗo innuɗen, ko ngal ɗo innete ciddal. Haray ko kalfe ɗiɗi, ko shinji ɗiɗi woni ɗon. Halfere aranere nden e nder ɗin shinji ɗiɗi, toujours, toujours ko masata kon ko kowal. Halfere ɗiɗaɓere nden non masa ko halfu, ko kalima on masi wo. Masalan, o shin ɗo, ash-shamsu, halfere ɗiɗaɓere nden ɗo ko masi ko poccal dow dowal. Kono halfere aranere nden ko kowal, parce que ko a e ash taw atti. Innen ash, ash, ash e sha o non ɗum. Ash on e sha on ɗo innen ash-shamsu, ash-shamsu. Na'am. Donc, ɗum wasi o ɗo innana ko kalfe naangeyankooje, parce que nde no inna ash-shamsu, Alif e laamu on, si en janngataa laamu on, laamu on o feeɲataa. Ko ash-shamsu, innataa ɗon al-shamsu, ɗon ko go'o. Si en kontii kalfe ɗen, tataɓere nden no waɗi ciddal. Hino go'o, ɗiɗi, halfere tataɓere nden no waɗi ciddal. Donc, oo ɗoo en classé mo automatiquement e kalfe e ɗuma shamsiyankooje ɗen. Donc, en résumé, innuɗen o règle ɗoo ko règle ɗiɗi, hurufu shamsiya, huruful qamariya mari. Si tawi en inni al, al on o laaɓi, prononciation on laaɓi, en classé mo automatiquement e kalfe qamariyankooje ɗen. Ma en konti halfere arandere nden, go'o, ɗiɗi, halfere tataɓere nden ko masi, hinde masi kan nde alaa ciddal. Donc, automatiquement kadi en classé mo e nder hurufu al qamariya. Kono si en inni wal on no si en prononci ɗon ash-shamsu, naange ngen, ash-shamsu en prononci mo, ko inten ko ash-shamsu, sattina ash-shamsu, al on o yaltataa, ɓay tun al on yaltaali, en classé mo automatiquement e nder kalfe shamsiyankooje ɗen. Ma konten kalfere tataɓere nden ko nde masi woo, si nde masi ciddal hara no e mayre, haray ko automatiquement ko halfere shamsiya. Innen go'o, ɗiɗi, tataɓere nden no waɗi ciddal. Donc ko shamsiya. Testen ɗi règle ji ɗoo ɗiɗi ndaaren. Donc hino alif, laamu, ta. Hino halfere go'o, ɗiɗi, halfere tataɓere nden no waɗi ciddal. Donc oo ɗoo kadi ko shamsiya. Alif, laam, sa. Donc kalfere go'o, ɗiɗi, tataɓere nden no waɗi ciddal. Oo ɗoo kadi haray, alhamdulillah. Yaafee de. Alhamdulillah. Naam. Alif, laam, ta. Donc, halfere tataɓere nden no waɗi ciddal. Donc, oo ɗoo kadi automatiquement en classé mo e kalfe shamsiyankooje ɗen. E kadi al on alaa yaltude. En taa ɗoo al taajiru, ko attajiru inneten. Donc, inɗen attajiru ko njulaajo on. Athawbu, concol ngol, addiiku. En innaali aldiiku, o ko addiiku, addiiku. Donc, nduntoori ndin, addahabu, kaŋŋe ɗen, arrajulu, gorko on, azzaharatu, fleurwal ngal, assamaku, linngil ngil, ashamsu, naange ngen, assadru, ɓernde nden. Kono ɗum senndindiri haa nder sadr e qalb. Qalb ko huyre teewu wonde nden ka nder ɓernde, ko nder ɓernde o tigi. Ko ɓernde nden tigi, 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 ko ɗum innetee qalb. Ɓernde nden ko dimbotoo kon senngo nder. Wano docteur ɓe ɓen on hiyay honno ka teleeji, masalan, nde no ɓe holla ɓernde goɗɗo hara no dimboo, no yeƴoo nder ton. Huyre teewu no nder gaa hinde dimboo. Ko nden huyre teewu innetee qalb, ɓernde. Jooni non, gikkokkuwil ɓaawo ɗoo, e enɗi o tigi ɗin ko won ɗoo, ko ɗum ɗoo innetee ɓernde. Ko ɗum ɗoo kan innetee sodra, afwan. Enɗi ɗin ko won ɗoo, ko ɗum innetee sodra. Kono ko senngo nder on, huyre teewu wonde nder ton nden innetee qalb. Si kon faami différence on. Naam. Donc, sadr ko dow ɗoo on, kono qalb ko senngo nder on. Naam, as-sadru, ɓernde nden, ad-dayfu, koɗo on, at-talibu, taalibaajo on, ad-daharu, ɓaawo ngon, al-lahmu, teewu ngun, an-najmu, hoodere nden. Ɗoo ko ad-daharu, ko ɓaawo ngon. Ko no senndindiri ɓaawo ngon e fanaa on. Fanaa ko az-zuhuru, ko kowal wonata, ko tural wonata hoore zo on ɗoo. Az-zuhuru, si wonaama az-zuhuru ɗon haray ko fanaa. Kono si woni poccal dow ɗowal, az-zaharu haray ko ɓaawo, ɓaawo o tigi ngon. Contraire reendu. Naam, hannde non ɗoo en alaa juutinde fayde dars on moƴƴa. Donc, en résumé, ko ɗum ɗoo woni huruful qamariya e huruful shamsiya. Kala konngol ngol nanuɗen, tawi al on o yalti, en classé mo ko huruful qamariya. Ma kala konngol al on o yaltaali ka prononcugol, en classé mo ko huruful shamsiya. Kala konngol alif lam, kalfe ɗiɗi, kalfere tataɓere nden alaa ciddal, en classé mo ko halfere, ko huruful on no alqamariya. Kono hurufu shamsiya, so tawi halfere tataɓere nden waɗi ciddal tun, hara en classé mo kalfe qamariyankooje ɗen. Sikku ɗoo règle on faamike. Naam, exercice. Tamarin, ma ɗum tamrin, exercice. Ɓe inni iqra, janngu, alkalimat, konnguɗi, al atiya, wonɗi arde ɗoo ɗin. Iqra, janngu, alkalimatu, konnguɗi, al atiyati, wonɗi arde ɗoo ɗin. Waktubaha, winndaa ɗi, kanji ɗin konnguɗi wonɗi arde ɗoo. Winndaa ɗi, mura'iyan, hara ko a wattanɗo hila, qawaid, règle, nutqul huruful qamariya, règle de prononciation, règle de prononciation, huruful qamariya, wa shamsiya, e shamsiyankooji ɗin. Ko règle ji ɗiɗi yewtuɗen ɗoo. Ko ɗum ɓe inni en, ko en janngu Ɗii konnguɗi wonɗi arde ɗoo, ɗii ɗoo konnguɗi. Janngen ɗii konnguɗi wonɗi arde ɗoo. Winden ɗi kadi, waktubha, winden ɗi kadi, muraa'iyan, hara hiɗe wattani hila règle de prononciation mo yewtuɗen jooni on. Ko honɗun woni on règle? Innde règle on ko piiji ɗiɗi. Qamariya no mari règle ji ɗiɗi, shamsiya no mari règle ji ɗiɗi. Ko yo a respectu ɗi règle ji ɗon. Ko honɗun woni ɗi règle ji? Si tawii al on o yalti ka prononcugol yewtere nden, al on o yalti ko qamariya. Maa o halfeere tataɓere nden alaa ciddal, ko qamariya. Ko yo a respectu on règle ɗon. Ndaaraa ɗii konnguɗi wonɗi arde ɗon. Est-ce que alif e laam on si feƴƴii qoof on, halfeere tataɓere nden waɗi ciddal ka alaa? Si alaa, ko qamariya wattaa mo. Est-ce que al on no feeñi? Si mo feeñi, ko qamariya classataa mo. Donc, règle on ɗoo kañun kadi ko shamsiya. Alif e laam, halfeere tataɓere nden no waɗi ciddal ka nde alaa, hinde mari ciddal. Donc, en classe nde hurufu shamsiya. Nde no janngen konngol ngol, ash-shamsu, maa ɗun at-tajiru, maa ɗun ath-thawbu, ad-diku. Est-ce que al on o yaltay ka o yaltataa? O yaltataa. Donc, ko hurufu shamsiya watten mo. Ko ɗii règle ji ɗoo ɗiɗi, ɓen yo tigi respectu e nder ɗii konnguɗi ɗoo. Hannde kadi, o tigi wi'a honɗun? Al baytu. Al on yalti ka o yaltaali? Ɓay tun o yalti, oo ɗoo ko honto classeten mo? Ko huruful qamariya. Addiku, addiku. Al on o yalti ka o yaltaali? O yaltaali. En innaali aldiku, ko addiku innuɗen, sattinnen. Addiku. Donc, oo ɗoo ko shamsiya. Oo ɗoo kadi al baytu. Halfeere aranere nden, ɗiɗaɓere nden, tataɓere nden no waɗi ciddal ka alaa? Alaa ciddal. Donc, ko qamariya. Al baytu. Ɗoo kadi addiku, dontoori ndin. Est-ce que halfeere tataɓere nden no waɗi ciddal? Hin ɗoo forcé semma si halfeere tataɓere nden ƴette ciddal. Donc, oo ɗoo ko hurufu ash-shamsiya. Donc, ko non non o tigi continuirta haa lanna. Hin o tigi masa halfeere, kalfe tati arane ɗen, tun o tigi masata. Fii en senndindir, est-ce que o tigi faami ka o tigi faamaali? Na'am. Wo albaytu suudu ndun, addiku ndontoori ndin, almudarrisu jannoowo on, albaabu dambugal ngal, attalibu taalibaajo on, assukkaru sukkarre nden, maa ɗun sukkarje ɗen, addaftaru kaye on, al akhu musiɗɗo on, arrasulu nelaaɗo on, alwajhu yeeso ngon, assadiqu wondiɗɗo on, ko ɗun woni goreejo on, mbariijo on, assadiqu wondiɗɗo on, weldiɗɗo on. Alqur'aanu, Qur'aan on, as-salaatu, julde nden, al-Ka'batu, suudu Ka'ba ndun, ar-ra'su, hoore nden, al-isba'u, hondu ndun, as-saabuunu, saabunde nden, az-zufru, feɗaangu ngun, al-fajru, fajri on, ko ɗun woni subaka on, az-zuhru, fanaa on. Ɗoo ko az-zufru, az-zufru, zu e af, az-zufru woni feɗaangu. Kono ɗoo ko az-zu e aha, az-zuhru woni fanaa on. En janngiino dow gaa naane nden, az-zaharu ko ɓaawo, ko ɗun woni, ko ɗoo woni az-zaharu, az-zo. Si tawii ɗoo ko zo, si tawii oo ɗoo ko zo, az-zaharu ko ɓaawo. Kono si en inni az-zu, az-zuhru ko fanaa. Kono az-zu e af, az-zufru ko feɗaangu. Naam. Al-asru, alansara on, al-maghribi, futuro on, al-isha'i, geeƴe ɗen. Al-i, si tawii ko poccal ley, al-isha'i ko geeƴe. Kono so masaama dow, al-a, al-asha'u, ɗon haray ko hiraande. Al-asha'u ko hiraande, kono al-isha'u ko geeƴe, waqtu juuleteeɗo on. Naam. Haray hannde ko ɗon wonɗen hattude, insha Allah, ko aroyta continuen ad-darsu rabi, darsu men nayaɓo on. Haray ɗen hatta ɗo, ɗen inna, اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.